Simon, anak. Simon, agriing kan. Bumangon ka, anak kong. Tamasapa tama pa nagpidot iti basura ita. Panagbabasura manan. Makaturturog at pay, nanang. Ituloy mo ton ti maturog no agawid ta, anak ko. Wan, ala, bumangon kan. Uwan, nanang. Ala, darasam anak ko. Amangan no maunaan data dagiti padatang agbasbasura. Mapantaman na jay batog ti balay, nanang. Jay dakkel a balay. Baka ado ti maala tayo jay. Wan, anak ko. Ha? Nagado ti karton kan plastik iti batog ti dakkel a balay. Ay, alaan ta dagitan anak ko. Yes, adamanan mapindot ta a basura, nanang. Wan nga rod anak ko. Nagdakkel mo't dato yun a balay. Kastoy ko matibalay tayo niya, nanang. Ay, katuan na anak ko. Makabalay kanto iti kasta. No tari maanam ta ag-eskwela, anak ko. Basta'y kararag tayo anasalun at tayo akanayon. Tapno napiksa tayo latang trabaho, wen? Wan, nanang. Kanayon mo ti panagkararag ko. Ha? Naglukat ti gate ti balay, nanang. Di yung manan ni warwara na kita basura! Sinalit kayo at tao! Ha? Inyorornos ko na kita! Kalpasan na! Gulwin nyo laan! Wan, sir. Isublimi mo't laang ti sigod nga ornos na. Pumano kayo man! Saan na dito iti pagkalkalan nyo iti basura? Ija iti kay pagkalkalan! Wan, sir. Ay, ala. Oh my God, anak ko. Sayang, nanang. Adupay ko mati maalata ijay. Nagungat-mutan di akin balay. Saan na bali, anak ko? Tasapsapaan tanto no maminsan. Tapno saan data amadlaw. Ay, naladaw ta ngamin itay. Iso nakita na ta. Mun garud naguyong niya, nanang. Ala, bye-bye amon, anak ko. Di mon panunutan da ijay. Naira nala siguro amaditi aldaw na. Iso naunget. Simon, sikaman pa'y latagluto, anak ko. Tani, maulawak. Maditirik nak kong. Diyak ka ba ti bumangon? Nakaluto ako na, nanang. Ha? Kasta ay anak ko. Agyaman nga rodoan. Amok gaming nga nabannog kan, nanang. So nga siyak tinagluto. Kat, dagiti adim ngay. Nariingdan. Wan, nanang. Pinakan ko pa'y idan Agyaman na kanak ko. Naimbaglakit din kada ka akatulungak. Agsakit ka di, nanang. Ha? Saan? Maulawak laang anak ko. Medyo nasakit laang tibagbagik. Mangan ka di, nanang. Aggauak. Madamdaman anak ko. Kaya't ko pa'y maturog. Ay, kantaan nakman kit din akong. Tapno maimas ko ti maturog. O sige, nanang. Nyanti kayat mo nga kantaak. Kumporme na anak ko. Basta tay amom akanta. Adumot nagitikan kantaam. Amok mo't analaing kang agkanta kat anak ko. Mun atay malaakan ka, nanang. Saan ka nalaing agkanta? Amok labasit. Day di tatang mo ate malaam. Duwa kayo, nanang. O sige, garod. Aprusak ti ulo yo. Sa akto agkanta. Tapno mayat ti turog yo, nanang. O sige, anak ko. Nanang agyamanaken ka. Ayat na buslon. Anarik na. Numabisinak pakanan. No agsangitak ay aywan na.
Wow, ando tinaibol lang plastic dito ruarte pa kanan Ala, akda gito yan, ikargak dito sa ako. Ay. Agkanta akman, habang agpidpido takti basura. Kuna ni nanang, agsingsingpet ka. Dayuak, inakon sumina. Dinakto sa pulen, no dinak makita. Di kan tulong daan, no awalak tadan na. Ha? Nyanti Mikaela. Auntie! Simon! Nangag ko ti boses mo nga agkan-kanta. Iso nakita ka. Auntie? Nabayagan asap-sapulan kayo. Pimano kayo matgaya man itisigod anagnaadan nyo. Wan auntie, tapi napanaw na kamin ijay. Nagipatakder kami ti kalapaw ijay igid ti kalsada. Kat, kumusta kayon? Agsakit garod ni nanang ko, auntie. Ala, umay ka. Mapanta ije balayo. Nakpay ko mailakod nato'y napidot ko basura, auntie. Saanan? Ibatim daytan. Sana bale, taikan ka iti kwartam. Nooman nugot ka, Insan Mary. Ikuyog ko ni Simon ijay lugar mi, tatulungak. Da kami iti asawak timang paadal kan kwa na. Kukwa, Insan Mikaela. Amok, amarigatan ka amang tad iti masapsapol dagiti anak mo. Iso atulungan ka. Kuwa, kasladyak kabailan amaya dayo ti anak ko kanya kasinsin. Kasano nga rod ang makaadal, no di mo palubusan ang pumanaw. Insan, Ay nauray saan kan nga agtrabaho, tapno mabantayam dagiti anak mo. Tamang tedak to iti kwartayo iti binulan, tapno adda busbusan nyo. Panunutom ana imbag ti imbagak, Insan Mary. Tapara matlaang iti napintas ang masakbayan ti anak mo daytoy. Kat no makaadal ni Simon, isuntumat kan timang tulong kadagiti kakabsat na. Pagadalin man to ida. no kasta, kaya't mo ti sumurot kini Auntie Mikaela, Simon? Wan nanang, tanuan tayon agpidot ti basura. Kanta no makaeskwela akano. Anak ko, kailiw da kanto lakit dinopanawan da kamin. Uray siya mailiwak to kada kayo nanang. No saan ko la siguro kabagyan ni Antim. Diyak ko makayata sumurot ka kan kuha na anak ko. Ngam nagkarimot adi nakabaybayan. Wan nanang, kunanamat nga umay kami nga kanayon itoy. Pasyaranda kayo kano kanayon. Kastamot lang timbaga na kanyak anak ko. Isong agsingsingpot ka ichay, wan. Wan nanang. Daytoy akan tati praktisam, Simon, wan? Wan auntie. Masapul ang mapraktis mo iti husto dayta. Tapno mga baka iti contest apang isalipakan ka. Wan auntie. Kinumpos ko dayta akanta. Iloko. Masapul ka nga original ti lyrics ti kantaon. Naglaing kamatan nga mga ramid ti kanta auntie. Kapilitan tapno adda kantaam. Sige, agpraktis ka, Nuan. Madamdamakan amangan. Agpraktis ka pa'y nga umuna. Gatita, intay mat imatangan ti sumaruno a contestant. Awan sa bali no saan ani. Simon Ramon, palakpakan tayo! Ni tatangku iba't
Wan ka anakan. Yahoo! Nangabak ti ka anakak! Ay na, umay ka man ka anakan. Ala, nagiruti pa nagarakop mo kanyak, auntie. Ala, Ay na, maragsakan lang amin para kan ka kaanakan. Naglaing ka! agyamanak, auntie. Kumusta nga tante anak ko? Di damot lao may pumasyaran. Manipod din kuyog ti kasinsin ko. Di damot na nagsubsubli Apolos. Apay nga tan. Oh, madanaga nakpekit din. Awan mo't ngamin cellphone ko apang kontakak ko makadakwada. Tinasayaat. Agurno nga kiti pagplete mi nga giina. Tapasyaran mintuman ti anak ko iti puder ti kasinsin ko. Insan Mary! Ha? Ay, insan! Ay na, agyaman naktada kayo. Ni, agmay-may sakan sa insan. Uwan kasinsin, tabisin ni Simon nga agprak-practice. Itre-train ko nga min nga agkanta. Kanayon ko nga isuro. Ah, kasta ka di. Imayak, tapno di ka agdandanag. Okay lang ni Simon. Awan ti rumbang apagdanagam kan kwa na. Napintas ti kasasaad na. Nasayaat nga rod ano kasta, insan Mikaela. Aywan, atoy Aha. Alawan siyo nga agina. Ha? Ay, agyaman na kasinsin. Pasensya, ta 500 pailat maitad ko. Tani, private school nga min, tinangisara ka kini Simon. Ay, uwan. Agyaman na kit di ata da ka amang tultulong ka ni Simon. Awan anyaman na. Basta, no di ka makaumay iti mabayag, busy kami, wan? Di ka agdandanag. Uwan insan. Tanoadan ton kwartak. Da kamintun ti umay ijay lugaryo kasinsin. Ha? Ay sus, magastusan kay ti plete, insan. Kan mabannog kayong agbiyahe. Da kaming tulatan ti umay pumasyar ditoy. Sige nga rod, insan. Makaturturog ako, auntie. Labanam tatuglip mo. Agkanta ka pa'y madamdaman. At dapay doa kantaam. Nabannog ako nga agkan-kanta. Agawit tayo kuman. Saan man anatangkan ti ulom, Simon? Nayadan datan dito'y fiestaan. Masapul alupasam amin dagiti kantam. Auntie, kaano tayo nga agawid ijay balay mi? Awan pa'y oras. Busy taunay, Simon. Auntie, Sana bale. Nakasarita ko ni nanang mo. Imbagak abisi ka. Napanak idi na minsan ije balayo. ha? Imayak ko auntie. Saanin ang masapul? Mala, aginanakan. Tainton bigat. At damanin pagkantaam. Sa dino manen ngay. Ije lugar tigayam ko. Lalaingam tagkanta. Tapno makaurnong ta iti kwarta. Auntie, Di ka madanagan. Taiduldulin ko dagiti baybayad dakan ka. Nakapang ko. aywen auntie, saan nakadiag eskwela? Baybay amman payla ta eskwela. Agurnong tapay iti kwarta. Tapno adda pagadal mo. Ha? Kan unaan tanto pa'y nga ipatarimaan to'y balay. Awan pa'y nga min tiles na. Numaalak titangdan mo nga agkanta inton bigat. Igatang tapay la iti tiles. Auntie, Ala, aginanakan. Tainakmat maturugan. mailiwakon kandananang kan kakabsat ko. Ngumhan nga kayat ni auntie nga agawid kami. Kanayon kami arumwar iti rabi. Mapuypuyatan kami mapanagkan kanta. Nagadutit itadda akwarta kan ni auntie. Nga mapay nga tangahan nakik-ikan. Agunget pa'y no agpagatangak iti kanak. Nagsingpot mat ididamo. Ngam apay nga tangain mo yung.
Maululawak paingatan. Di akmantina silaw pagdangan. Di ama isut pagsanggiran. Bak nang tinangawis kada kami dito'y akasanan. Dakkel ti bayad na iti panagkanta ti kaanak. Ado ti maayatan iti panagkankanta ni Simon. Ha? At kanagdex. At damanin ayabmin. Ay ayaban damanin ti kaanak kakamapan agkanta iti lugar to'y gayem ko. Replyak adagos. Mayat na. Agsasaruno ti awis ti kaanakak. Natumba mo din dumay! Simon, natumba mo dun iti stage. Anyat na pasamak iti kaanakak. Simon, kumustan tirik nam? Nakapsutak anti maulawak. Ninanang kungay. Agturungan dito ospital. Dandan ni siguron sumangpot day jay. Inawagak ti kaaruba yu itay. Imbilin ko ti umay ni nanang mo. Kailiw ko ninanang ko. Wen, di ka madanagan. Sumangpotan no madamdama. Agpaimbag kawan, tapno makakantakan tumanan. Insan! Insan! Kumusta ka, anak ko? Nanang! Simon, anak ko! Kumusta ka? Iamid akon. Diyak kayatan ditoy. Apay, anya nga min tinapasamakan ka, anak ko. Natumbak idyakan kantak iday kasaran. Naulawak. Anya? Rinabiigamin nga agkantaak. Agkan kanta ti aramidok nanang. Sa anak aagis eskwela. Anya? Simon, anyat kayat mo akanan kan inuman, tagumatangak. Diyak pa'y mangan, auntie. Mala maturo ka nga rudan, tapno makainanak ka. Di ka sumanaong. Insan, di mo pa'y kasarsarita ni Simon ha, tamabanog nga agsao. Apay alapdam ti anak ko nga agsaw, insan. Ada ka di mo kayat nga ibaga na kanyak. Ha? Sana kasta, insan. Mabalin ka di, insan. Rumor ka bait dito ita kasaritak ti anak ko. Sige. Simon, rumwarak biitwan. Agpaimbag ka, tagumatang ka iti cellphone mo, Wan. O sige nga, Rod, insan. Ala, ituloy mo ti bagbagam itay, anak ko. Kasano nga, Rod, ang makalpas iti panagadal ni Simon no yawid mon, insan? Lading itak, insan. Ngamdya kun maitalak ti anak ko kan ka. Kunam apagadalam, ngam pinagkwarta am lagayam. Agsakit pa yan gapuitar aramidam, insan. Ha? Sana nasayaat kan kuan na ti kanayo na panagpuyat na. Rinabii ama puyat. Nga uray dinan kabalan, pilitom latang agkanta, tapno makakwarta ka lang. Para matkan ko na aramida ka. Jackpot yan day ta, insan. Sana para iti anak ko ti pampanunutam. Nudikat para iti bukod mo abagi. Ha? Sala ding itak, insan. Ngamyawid kun ti anak ko. Nanang, naimbaga kon. Ni, apay asinurot nak dito yung anak ko. Naimbagak garudan, nanang. Nala, agtugaw kayo nga ron iti adim dito igid. Ta siya kung tagkalkal iti basura. Wan? Wen, nanang. Ala,
di kaagsangit ading. Ada ni Nanang Ejay, oh. Di kan agsangit. Wen? Siguro makaturturog ka niya. O sige, kantaan ka tanong makaturog kan. Tulog na, ading. Tulog na. Tulog na. Simon, Ha? Ni Auntie Mikaela? Hala, baka umainak manan alaan. Nanang! Nanang! Ada ni Auntie Mikaela. Ha? Ayan na. insan, agawid tayon ija balayo. Tadda umay ko itulon. Insan, pangasim, di na kami kumanriribukan. Nadaman ng plano mamang ikuyog iti anak ko. Pangasim, di mo naramidan dayta. Saan akas tati planok, insan? Kaya't ko asulnitan tinagkuranga kada kayo. Mababainak, insan. Iso anang iyagak iti abastuyo. Pakawanandak ko insan. Saanan nga agpaot tibiyag ko. Iso akayat ko asulnitan tinagbasulak kada kayo. Anyat kayat mo asawan, insan. Kagap-gapok iti doktor, insan. Kumpirmado. Anda kanser ko. Amangan no saanan nga agpaot ti panagbiyak ko. Anya. Simon, anak, agrobot tayo. Ha? Papanan tayo, Nanang? Intay lamayan ti bangkay ni Auntie Mikaela. Ha? Natayan ni Auntie? Uwan, anak ko. Iso nga agrobot kanwan. Tarubuat ak matandag iti adim. Agkanta ka kano. Ado ti mangibagbaga nga agkanta ka kano dito'y lamayan. Dua taan, Nanang. Takasinsin mo mat ni Auntie Mikaela. Di kanta amat. Sige nga rod, anak ko. Duwata nga agkanta. Ni Nanang, agsing-singpet ka. Madayuan, hinakon sumila. Sika, ti ina ni Simon. Uwan, madam. Nangag ko ti panagkanta ti anak mo, di madamatilabay ti kasinsin mo. Magustuhak ti boses na. Adda production ko. Katno kayat mo, alaag ti anak mo. Alaag ti anak mo. Taikak iti kontrata na nga agpaay iti production ko. Ubing pa iti anak ko, ma'am. Di ka madanagan. Saan ka na yun ti panagkanta na? Maminsan la iti makalawas. Kat ikari, asyak ti mang paadal iti anak mo. Kat itad ko amin masapsapol na. Diyak kaya na maisina ti anak ko kanyak, madam. Di ka madanagan. Agtalinaad iti poder mo ti anak mo. Sukunag lang, nukas di ka sa pulak ti talent na. Kat nukayat mo, kuyugam tunggal sukunag. O anya, mayat ka, misis? Sige. Kasaritak ti anak ko. Mary, Simon, nakaumayak tada good news ko kada kayo. Congratulations, Mary. Nag-viral ti anak mo iti social media. At to'y, kita Diyos ko, ti anak ko. Buy-buyahan ng tado at tao. Uhun, Mary.
Intero asa nga lubungan timang buybuyakan ko ana. Simon, anak ko. Naglaying ka. Nanang, Kansaan la na ita? Gaputa ado dagiti naparagsak ti anak mo iti social media. Adumat dagiti nang tad iti tulong para kada kayo. Mabit lang ha. Aha. Atoy. ha? Nagaduwa kwarta. Diyos ko. Uhen. Mabalin yun tagipatakder iti balayo. Tadakkel agatad daytoy intad da tulong kada kayo. Iso amang kita kayon iti lote ang mabalin nyo apagpatakderan iti balayo. Agyaman ak, madam. Diyos ko. Agyaman kami. Naayat kaunay kada kami nga anak mo. Amom dagiti kasapulan mi, apo. Kundi nanggag mo dagiti kararag mi. Agyaman kami. Diyos ko. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito itirama tayo. Biyag. Di tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.